Mais solo. Tu peux monter, je crois. Mais tu vas te faire shooter. C'est bon, je l'ai eu. Couvre-nous, hein. Out! Putain. Reprise! Eh oui, mais je suis mort. Reprise. En fait, ce qu'il faut faire, c'est que tu défends par là et moi je suis de l'autre côté. Comme ça, tu vois, t'as une arme de côté, un mec de l'autre. Comme ça, il voit toi et moi je peux tirer. Parce que du coup, dans le moment, il me voit sinon, c'est mal. Moi, je sais. Retourne à ton spawn si tu veux, Jérémy. Retourne à ton spawn hein, si tu veux. Bah je sais pas. S'il y a des pieds, si t'es tout seul, retourne à ton spawn. Out! Putain, dans le doigt.
permis. T'as la sortie là ou pas? Là, avec moi. Oh oui. Hop, yes. Je commence avec. C'est là. Viens, viens. Pas de soucis. Oh les gars, j'en ai un juste derrière là. Si vous pouvez. Oh putain. C'est bon. En jeu. Ah, je suis sur l'autre derrière. C'est bon?